Hello, welcome to Nagaland TV. Aji mohan NLTV aji bi yate taxi stand te ahina ase. Mohan recently yate taxi fare karne huda hudi kurile ahishe. To tai khan janai dishe, 1st November para to taxi fare to namai dibo koina janai dishe. Kile mane taxi la capacity to full para berabole ase koina jani paishe. To ahibi etu la opor te jankari loi sabo. Ami khan to etia to 350 lo ase bhara to, full capacity hoi jaise. Sumo te to 10ta, aro Eeco te satta, Alto te charta dia ase. Etia ami khan etu bhara bi ami khan Dimapur Kohima unit milai na ami khan bitor te kotha kuri na, etu piche te government ke koi na ami khan etu 350 lo ase. Ami khan la khushi pra tu loa tu nohoi. Aro tel bi apni khan bi jani ase. Etia nearly 110 punchi ase. Etu la hisab pra ami khan 50 tu barai dise. Poila la normal rate tu 300 thakise. Etia pandemic howa piche ami khan 50 rupees thaki na tel hisab pra 350 lo ase ami khan. To etia jani pa nishina, tahan la association la member pra, taxi association la member pra, tahan previously to 600 lui thakishe half capacity to. Hoilebi tahan etia to full capacity berabo koina 1st November pra loina full capacity berabo. Etu karne tahan decision loishe ki fare to 350 te namai dibo koina. To etia to 1st November pra loina 350 pra berabo koina tahan etu janai dishe. Aro apni khan enia update sai thakibole, sai thakibi NLTV. Moi Maini with camera person Choa for NLTV Dimapur. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.